Nyan ingat lom peusanan almarhum Abon. Nyoe kon buet droe geutanyoe bèk dikeue, dilikot. Pakon? Kareuna buet gob hana tatuho ujong geutanyoe. Meunyoe ujong-ujong jih salah, meunyoe geutanyoe likot watèe tabalek, dikeue. Kareuna nyang dicok lé musoh lagèe dicok lé rimueng akan kaméng. Kaméng watèe jak, nyan nyang diteugom lé rimueng kon nyang di teungoh, kon nyang dikeue, nyang likot. Kareuna pikeran rimueng nyang likot nyan leumoh, maka tinggai likot, mangat takeroyok bacut. Meunyoe buet droe nyan dikeue. Lôn tanyong teuk watèe geupeugah nyan, nyang buet droe teuh. Geutarek hadis, "An-nasu nau'ani, alimun wa muta'allimun wa ghairuhuma hamajun hamaji." Manusia dua bagoe, ureueng seumeubeuet dan ureueng beuet. Nyang kon ureueng beuet dan kon seumeubeuet keurimue bak mata leumo. Soe na peulara leumo inoe? 'Oh neubeudôh éh beungoh, neujak kalon mata leumo na keurimue dong. Nyan keuh hamajun hamaji, reundah that. Maka nyang buet droe tanyoe, beuet ngon seumeubeuet nyan dikeue. Dan nyan amanah Abon bak Walid Marhaban mantong udép keu lôn. Kareuna saat wafeuet Abon, lôn hana. Lôn ka awai lôn jak. Óh lheueh nyan lôn woe trok beurita bak Marhaban, saboh bungkôh abéh geupajoh bu Abon nyang hana tom peureunah barokon. Kan cukôp seunang ka. Lhèe siuroe lheueh ka trok beurita ka meuninggai. Rupanya pajoh seuneulheueh. Jadi ureueng sakét han jeuet tamat, ka lheueh geupajoh bu nyang keuneuk puléh kon. Jadi geuwasiet bak Walid Marhaban, Hasanun peugah siat, seulama na pat beuet jak beuet. Seulama na ureueng beuet, seumeubeuet, bèk pike laén. Bèk pike laén seucara qasdan, nyan watèe tasurah. Seucara taba'ah jeuet. Meupulitik geutanyoe, teungku, nyan kon qasdan, kon jak dikeue, hana kampanye, hana sapeue pih. Taduek-duek keudroe, culek-culek igoe keudroe teuh kan. Nyang kampanye gob. Meunang, alhamdulillah, hana meunang, wa syukurulillah saban. Han jeuet leupah that.